والله لازرعك بالدار يا عود اللوز الأخضر، والله لازرعك بالدار يا عود اللوز الأخضر، واروي هالأرض بدمي تتنور فيها وتكبر. والله لازرعك بالدار يا عود اللوز الأخضر، والله لازرعك بالدار يا عود اللوز الأخضر، واروي هالأرض بدمي تتنور فيها وتكبر. يا لوز الأخضر نادي فلسطين الخضرا بلادي، يا لوز الأخضر نادي فلسطين الخضرا بلادي، بتقولي هالأيادي تحت بلادي تتحرر. والله لازرعك بالدار يا عود اللوز الأخضر، والله لازرعك بالدار يا عود اللوز الأخضر، واروي هالأرض بدمي تتنور فيها وتكبر. من كرم الجبل الموصول للشمس الحرة بتول، من كرم الجبل الموصول للشمس الحرة بتول، من على إجدادي مشغول بتراب الوطن الأخضر. والله لازرعك بالدار يا عود اللوز الأخضر، والله لازرعك بالدار يا عود اللوز الأخضر، واروي هالأرض بدمي تتنور فيها وتكبر. أشجار غلة صفدي غزي والبيري بلدي، أشجار غلة صفدي غزي والبيري بلدي، بالقدس بتكتف ولدي وعد عني تتأخر. والله لازرعك بالدار يا عود اللوز الأخضر، والله لازرعك بالدار يا عود اللوز الأخضر، واروي هالأرض بدمي تتنور فيها وتكبر. والله لازرعك بالدار يا عود اللوز الأخضر، والله لازرعك بالدار يا عود اللوز الأخضر، واروي هالأرض بدمي تتنور فيها وتكبر. شمس المشرق بتدفي، شمس المغرب والعالي، شمس المشرق بتدفي، شمس المغرب والعالي، وانا ما بعرف ان الشمس الا شمس الأغاني، ما بعرف شمس فلسطين ولا شروق الشمس بيافا، قاعد ارسم صورة شمس جرب بالزمن كتافها، وعيها وإلا شمسي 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 شمسي. لاجئ سموني لاجئ، طالع نازل عالملاجئ، لاجئ سموني لاجئ، طالع نازل عالملاجئ، عالخريطة بلادي رسمي ما بعرفها، بقرا عليها أحرف اسمي الله الله الله
مشتاق له نرف الحمام. سألني إني يا منادي بعدها ممنوع الأحلام، وإلا أيامها ببالي والله بتعز الأيام. ويا رايح صوب المنار فتش لي عن حرش العين، وبالعالي طير طيارة وقلي وين صار القريب. ونادي كفي عنا ساحة نلعب فيها من زمان، ونادي كانت حول بيوتي حلوة أشجار الرمان. قطعوها وبقيت وحدي يسقوها شوي حرام. يا رايح صوب بلادي دخلك وصل السلام، بلغ أهلي وولادي مشتاق له نرف الحمام. سألني إني يا منادي بعدها ممنوع الأحلام، وإلا أيامها ببالي والله بتعز الأيام. أناديكم أشد على أياديكم وأبوس الأرض تحت نعالكم وأقول أفديكم. أناديكم أشد على أياديكم وأبوس الأرض تحت نعالكم وأقول أفديكم. وأهديكم ضياع عيني ودفء القلب أعطيكم. وأهديكم ضياع عيني ودفء القلب أعطيكم. فمأساتي التي أحيا نصيبي من مآسيكم. وأهديكم ضياع عيني ودفء القلب أعطيكم. فمأساتي التي أحيا نصيبي من مآسيكم. أناديكم أشد على أياديكم وأبوس الأرض تحت نعالكم وأقول أفديكم. أناديكم أشد على أياديكم وأبوس الأرض تحت نعالكم وأقول أفديكم. أنا ما كنت في وطني ولا صغرت أكتافي. أنا ما كنت في وطني ولا صغرت أكتافي. وقفت بوجه ظلامي يتيما عاريا حافي. أنا ما كنت في وطني ولا صغرت أكتافي. وقفت بوجه ظلامي يتيما عاريا حافي. لينا كانت طفلة تصنع ولها، لينا سقطت لكنها كان يغني. لينا كانت طفلة تصنع ولها، لينا سقطت لكنها كان يغني. كان يغني كان يغني للجسد المصلوب الغاضب للقدس ويافا وأريحة. للجسد المصلوب الغاضب للقدس ويافا وأريحة. للشجر الواقف في غزة للنهر الهائر في الأردن. للجسد الغاضب في الضفة يا نبض الضفة لا تهدأ أعلنها ثورة. حطم قيدك اجعل لحمك جسر العودة. يا نبض الضفة لا تهدأ أعلنها ثورة. حطم
عينك اجعل لحمك. Go. سيداتي سادتي، أسعد الله أوقاتكم وأهلا وسهلا بكم في هذا اليوم السادس من المهرجان الثقافي الفلسطيني 42. أنا منى سعادة توطح، عضوة في الاتحاد الفلسطيني الأمريكي في سان فرانسيسكو ومندوبة لجمعية بير زيت في شمال كاليفورنيا، وبكل سرور وللمرة الثانية أرحب بكم وأشكركم على مشاركتكم بهذا البث المباشر الذي يمتد لمدة أسبوع على مواقعنا الجديدة pac-sf.org يوتيوب وفيسبوك. بالنيابة عن الاتحاد الفلسطيني الأمريكي في سان فرانسيسكو أقدم أحر التعازي لعائلات المعتقلين الذين استشهدوا في سجون الاحتلال بإصابتهم بفيروس الكورونا، ونتمنى الشفاء العاجل لجميع المصابين بفلسطين وفي العالم أجمع. Palestinian American Coalition of San Francisco is an organization formed by representatives of various Palestinian organizations in San Francisco Bay Area. Ramallah Club, Birzeit Society, Beit Hanina Association, Der Dubuan Association, the Beit Lahem Association, Zaytuna Club, Jifna Association, Saris Association, Palestinian Youth Movement known as PYM, and 4 other at-large members. Our mission is to develop and implement Palestinian cultural community programs to preserve our heritage, culture, and traditions for our future generations. Our goal is to extend support to our Palestinians here in San Francisco Bay Area and in Palestine. Therefore, your support is very essential in continuing our mission. Your contribution through our website, pac-sf.org, is greatly appreciated. I also want to acknowledge the reality that many in our community are hurting due to the economic slowdown brought on by this pandemic. We urge you to support all Palestinian-owned businesses in your areas. We have a great lineup for you. On Monday, we heard from 4 great poets. On Tuesday, we learned about the Palestinian cooking. Wednesday show featured a tour of the new Palestinian Museum of the US and an interview with a phenomenal Palestinian artist, Mr. Faisal Saleh. On Thursday, we learned the Dabke dance with the Al Judur. And Friday, we offered a great line of comedians. This morning's session features interviews with great TV entertainer, Mr. George Kurdahi of Lebanon, and Palestinian successful businessman, Mr. Farouk Shami. And tonight's show will highlight some great local musicians. We conclude our event tomorrow with the first Palestinian member to serve in the House of Representatives, Rashida Tlaib. Finally, I would like to thank all those involved in making this virtual event possible, and a big thanks to Aswat Ensemble for their amazing music. And now it is my pleasure to introduce Ms. Rasha Hussein. Rasha is from Tulkarem, Palestine. She is a software engineer at Netflix, based in San Francisco. Previously worked at Quora and Audacity to make the online education platform available in Arabic as part of launching one of the 1 Million Arab Coders initiative led by the ruler of Dubai. She co-founded a co-working space in Palestine that hosted tech companies like Google and Microsoft and investors from all around the Arab world, organizing tech events and startup weekends that facilitated startup thinking among our young Palestinians. As a student in Birzeit University, Rasha volunteered to tour Palestinian schools to teach kids how to use the OLPC, 1 laptop per child, laptop to learn math, reading, and coding basics. Ahla wa sahla fiki, Rasha, and thank you for joining us. Once again, we thank you for being with us during this historic virtual event and looking forward to seeing you
in our future events. Inshallah, enjoy the show and have a great day. Thank you so much. This is Muna Saadeh. Tota. Thank you, Muna. I'm really happy to be here. So for today's guest, I'm going to introduce him in English first. And he's a very big name in the Arab world, George Kurdahi. George Kurdahi started his career with the newspaper Lisan al-Hal in 1970. Then he worked for Tele-Liban in 1973 until the start of the Lebanese Civil War, where he migrated to France. In 1979, he joined Radio Monte Carlo in Paris, where he was appointed editor-in-chief. In 1992, Kurdahi moved on to run Sharq radio station in Paris and remained there for around 2 years. In 1994, he was recruited to head NBC FM in London. In 2004, Kurdahi moved to the Lebanese Broadcasting Corporation for 1 year, before being asked by NBC to return as the presenter of his old program and several other programs. In his move to LBC to present Iftah Qalbak, Kurdahi became one of the most prominent TV presenters in the Arab world. Furthermore, advertising spots on his shows reached record proportions, both in popularity as well as ratings. In 2012, Kurdahi joined Al Hayat TV to present the TV show Who Wants to Be a Millionaire? And Msameh Karim and Hafiz Wala Fahim. George Kurdahi has also launched his own brand of perfume and clothing, each called JK. أنا كتير سعيدة إنه الأستاذ جورج قرداحي معنا اليوم. رح نحكي معه عن مسيرته المهنية برضه بالعربي. أهلا وسهلا فيك جورج قرداحي. أهلا فيكي ست رشا. شكرا على كلامك اللطيف. بدي أتشكر كمان السيدة منى سعادي. بدي أشكر كمان كل القيمين على الاتحاد الفلسطيني الأمريكي اللي أتاحوا لي هالفرصة، وبهنيكم بالمهرجان الثقافي اللي عم بتقوموا فيه، المهرجان الثقافي الفلسطيني في سان فرانسيسكو. شكرا جزيلا على استضافتي. يا أهلا، يا ميت أهلا وسهلا فيك أستاذ. بدي أبلش بأحكي عن القطعة اللي كتبتها عن فلسطين. شو علاقتك بفلسطين وليش كتبت هذه القطعة؟ والله هذه القطعة طلعت معي من القلب، يعني في إخوان من فلسطين من رام الله طلبوا مني أحكي شيء بمناسبة ذكرى فلسطين، يعني بقى طلعوا معي هالكلمتين من قلبي، وعبرت بكل صدق وبكل محبة وبكل وجدانية عن الشيء اللي عم بشعر فيه. فعلا كان شعوري الصادق اللي حكيته بهذه الورقة وبهذا التسجيل. كتير حلو. أنا كنت كتير سعيدة لما شفت القطعة وحسيت مع الموسيقى والفيجوالز كانت كتير حلوة. عمرك زرت فلسطين؟ لا والله للأسف، يعني أمنيتي إني أزور فلسطين، وأمنيتي أزور القدس وزور الأماكن المقدسة في القدس المسيحية والإسلامية، بس للأسف يعني نحن خلقنا بعد قيام دولة يعني الكيان الغاصب، خلينا نقول بعد قيام إسرائيل، وبتعرفي ما عاد فينا نسافر بسهولة بسبب المقاطعة العربية، نقدر نسافر بسهولة إلى القدس، إلى فلسطين. طيب تحكي لنا شوي عن مسيرتك المهنية، إذا في يوم زبط معك تروح على فلسطين أنا بفرجيك إياها. بس احكي لي. والله أنت عم تروحي على فلسطين ولا عايشة بأمريكا؟ أنا بروح على فلسطين، بس نقلت على أمريكا قبل 7 سنين، بس عائلتي كلها بفلسطين، فبروح كل سنة تقريبا مرتين. قبل ما نحكي عن مسيرتي المهنية، أنا سمعت الست منى سعادي عم بتعزي بشهداء الشهداء الفلسطينيين اللي توفوا في الأسر بسبب الكورونا وغيره، وأنا كمان بدي أعزي الشعب الفلسطيني بخسارة هذا الاسم الكبير الذي يعني عايشناه نحن وتابعناه دائما. الله يرحمه صائب عريقات، يعني كبير المفاوضين الفلسطينيين صائب عريقات، اللي أنا بصفتي كإعلامي يعني تعرفت عليه بكم مناسبة، بس أنا كإعلامي كنت دائما أتابع نشاطاته بالمفاوضات التي كانت تجري بينه وبين الإسرائيليين. خسارة كبيرة للقضية الفلسطينية وخسارة كبيرة أيضا
للشعب الفلسطيني. هلا الله بالنسبه يرحمه. لمسيرتي المهنيه ما بدنا نضيع وقت، الناس صاروا يعرفوها يعني بدنا نرجع نكررها بس بسرعه. انا يعني لما بدات ما كنت ابدا افكر روح على الاعلام. انا بدي اعمل محامي، عم بدرس حقوق وعلوم سياسيه، ولكن بنفس الوقت كنت مضطر اني اشتغل، فاشتغلت في جريده اسمها لسان الحال كما ذكرتي. لسان الحال كانت جريده مناسبه لي، لانه كان مفروض نتواجد بالليل بعد منتصف الليل بهذه الجريدة، وبالنهار كان مفروض أني أروح على الجامعة وتابع دراستي. بقى دخلت في عالم الإعلام، بدأت بهذه الجريدة بالتصحيح بالأول، يعني سلموني لأنه لغتي العربية جيدة جدا بالنسبة للقواعد والأسلوب وغيره. بقى كنت مع فريق التصحيح، فإذا كانت كل جريدة تمر علينا ونصححها، نصحح مقالات كبار الكتاب، ونصحح كمان الروبورتاجات، ونصحح كل شيء بمر بهذه الجريدة. كنت كل يوم أقوم الصبح بكير الساعة 3 أتواجد، 3 بعد نص الليل يعني، أتواجد في هذه الجريدة اللي كان مكانها ببيروت بجنب مبنى ستاركو، بيعرفوه اللبنانيين والفلسطينيين. وبنفس الوقت بالنهار كنت عم تابع دراستي الجامعية. اجاني حظ، او بالاحرى اعلنوا انه في منصب مذيع للاخبار بتلفزيون لبنان. اللي بيحب يتقدم لهذا المنصب، انا بتشجيع من بعض الاصدقاء اللي كانوا داخل تلفزيون لبنان رحت قدمت امتحان مثل كتار من الناس، يعني بيعملوا لك سكرين تيست، قراءه واداء وشكل ومخارج حروف الحمد لله يعني نجحت وتم اختياري، وبدأت العمل في تلفزيون لبنان كمقدم لنشرات الأخبار. بس احنا بذلك الوقت مش كنا نقدم يعني نقرأ اللي عم يكتبوا لنا إياه، نحن بزمننا كنا نحن نكتب. يعني كان في معنا رئيس تحرير اللي هو الأستاذ جان خوري الله يطول بعمره، وفي مجموعة صحفيين وإعلاميين كبار يعني معروفين، ما كانش في إلا تلفزيون واحد بلبنان. فنحن كنا مميزين، كنا بدك تقولي 5 6 مذيعين نتناوب على نشرات الاخبار. بس بقى لذلك كان تتطلب منا جهد انه نحن نكتب، ناخذ الاخبار والاوراق ونعيد صياغتها باسلوبنا ونقدمها للمشاهدين باسلوبنا. بقى هذه كمان اعطتني خبره، تعلمت من الكبار اللي سبقوني بالنسبه لكتابه الخبر والخبر التلفزيوني، لانه انا كنت بالجريده بتعلم كتابه الخبر الإذاعي الصحفي الصحافي المكتوبي، بعدين بالتلفزيون تعلمت كيفية صياغة الخبر التلفزيوني اللي هو لازم يكون مختصر، ما يكون في تطويل قد الخبر بالصحافي المكتوبي. بقى كل هذه كانت تجارب عم تجي وتتراكم عندي، وأنا يعني كنت حب هيك أتعلم وحب أني أزيد خبراتي. بعدين بدأت طبعا الأحداث، أحداث 1975 في لبنان، الحرب الأهلية التي بدأت في لبنان، وصار في خطر، صار في خطر علينا نحن، لأنه بالنهار كنا نعمل كمراسلين، يعني المساء كنت أقدم نشرة الأخبار، بس خلال النهار كنا نروح بمهمات، نروح نغطي أحداث معينة، اجتماعات معينة، أحيانا نغطي اشتباكات لأنه يكون في اشتباكات بين الجهات المتصارعة في لبنان. صار في خطر. بقى تقريبا 78 اجى مدير إذاعة مونتي كارلو إلى لبنان، تعرفت عليه وأبديت له رغبة إنه أنا حابب يعني أروح أشتغل في إذاعة مونتي كارلو. الحقيقة الأهل كانوا عم بيشدوا علي، الله يرحمه والدي ووالدتي كانوا عم بيشدوا علي إنه أطلع برات لبنان، لأنه تعرضت مرتين أو 3 لمخاطر خلال تغطياتي للأحداث بلبنان. بقى والله رحب كثير وسأبت إنه كمان أهل زوجتي عايشين بباريس وإذاعة مونتي كارلو هي في باريس، لذلك رحنا. رحب لأنه شافني اوريدي، يعني شايفني على التلفزيون بيعرف أنا مين. سهل المسألة وعملنا عقد مع إذاعة مونتي كارلو، وانتقلت إلى إذاعة مونتي كارلو في باريس سنة 78. بقيت بإذاعة مونتي كارلو من 78 لغاية 90. بدك تقولي 12 سنة. 12 سنة كانت حافلة هذه السنوات كيف بدي أقول لك بتطوير
الامكانات المهنيه اولا، وبتطوير افاق الثقافي كمان، لانه انا بعتبرها اذاعه مونتي كارلو كانت بمثابه الجامعه الحقيقيه اللي فيها تخصصت، لانه اذاعه مونتي كارلو كانت تجمع العديد من الزملاء العرب من مختلف الدول العربية، من مختلف الديانات العربية، من مختلف المشارب، من مختلف الأحزاب، حتى تلاقي فيهم اليساري وتلاقي فيهم، ما كان في معنا تقريبا من كل الجنسيات العربية. كان عندي زملاء في إذاعة مونتي كارلو. ما بتعرفي نحن زملاء وعم نشتغل مع بعض وعم نتقابل مع بعض، وكل يوم قاعدين مع بعض وبنعمل نشرات أخبار مع بعض، بنضيف قهوة بعضنا البعض، بنحكي بنتشاور. يعني كانت حياتنا معظمها بهذه الإذاعة. يعني مش إنه والله نحن حاصرين بدوام 8 ساعات، نقعد يمكن 12 ساعة، لأنه عم ناخذ أخبار العالم، أخبار بلادنا. كان لبنان عم يغلي، كان في أحداث بلبنان، أحداث فلسطين، الانتفاضات وغيره. كنا عم نتابع أخبار بلدنا بقى، حتى خارج دوامنا كنا نبقى في الإذاعة، بس شو نبقى ونتحاور مع بعضنا أنا وزملائي. يعني يخبروني عن بلدانهم، يخبروني عن قضاياهم. كمان استوعب هذه الأمور، حتى صرت أتعلم على اللهجات، لأنه لما أجاني من سيربح المليون كنت جاهز، أنا كنت بفهم اللهجات. يعني إذا حكاني الجزائري أو المغربي افهم عليه، بينما لو ما أكون أنا محتك فيهم هيك كان في صعوبة، لأنه اللهجات تختلف. حتى لهجاتنا نحن بالمشرق العربي، حتى اللهجات الخليجية لما بتكون بسرعة، إذا واحد مش معود عليها ما بيفهمها كثير. بقى أنا يعني هذه أتاحت لي فرصة إني انفتح على اللهجات، انفتح على الدين الإسلامي، لأنه بيسألوني أنت كيف لحتى وصلت إلى هذه الثقافة الإسلامية. وصلت إلى هذه الثقافة الإسلامية من خلال زملائي اللي كانوا معي، اللي كنت أنا بحشريتي المهنية وحشريتي الثقافية اسألهم أسئلة وكانوا يجاوبوني، لأنه هؤلاء الزملاء كانوا من كبار القوم. يعني هؤلاء كانوا عم يتخصصوا، اللي عم يتخصص دكتوراه في جامعة السوربون، اللي عم يدرس مش عارف طب ما بعرف وين، بقى كانوا يجوا عشان يشتغلوا ويحصلوا معيشتهم في فرنسا، يشتغلوا بإذاعة مونتي كارلو. وهذا الشيء كسبناه نحن، أنه تعلمنا منه. طب انت طبعا بحكم أنا يعني طب انت بحكم مهنتك كنت كتير تفضل. محظوظ انك تقابل كل هدول الناس وتحكي معاهم، صح؟ وتتعلم منهم وبسبب مهنتك انت صرت تتعلم من هدول الاشخاص، وكنت في التلفزيون وكنت في الراديو. بس كتير تغير مهنة الاعلام من قبل. حكيت انه كان في محطة واحدة، صح؟ هلا في عنا محطات كثيرة، في عنا سوشيال ميديا، في الفيسبوك، في يوتيوب، تويتر، كل هدول الشغلات. كيف تغيرت مهنتك مع ظهور كل هاي الشغلات؟ وكيف شو بتنصح الناس لحتى يتأكدوا من صحة المعلومة؟ يعني قبل لما أنت كنت تطلع على التلفزيون وتحكي الأخبار أو حدا تاني، يعني بيكون في عنا بس مصدر واحد. هلأ لما نشوف إشي على فيسبوك شو بده يعرفنا إنه هذا الإشي صح أو غلط؟ شو بتنصح الناس هلأ يعملوا لحتى معك حق رشا. يعني كيف بدي اقول لك، المشهد الاعلامي تغير كثير من الزمن اللي كنت انا فيه باذاعه مونتي كارلو بتلفزيون لبنان، واليوم تغير كثير هذا المشهد. وبعدين اللي كمان غير هذا المشهد اكثر واكثر هو ما سمي بالربيع العربي، لانه هذا الربيع العربي فجر كل الامكانات على السوشيال ميديا. يعني اجى كشف هالسوشيال ميديا ووضع السوشيال ميديا في خدمه الجهات المتصارعه، ما بدي اسميها مين، بس هذه السوشيال ميديا صارت اخذ مكان وسائل الاعلام الرسميه يعني شو اسمها الوسائل الاعلام التقليديه، خلينا نقول مش الرسميه، وسائل الاعلام التقليديه. بقى صارت للاسف وسائل الاعلام التقليديه تاخذ مصادرها من السوشيال ميديا، من خبر طالع على الفيسبوك او خبر طالع على تويتر او خبر مش عارف شو على الواتساب او غيره. بقى صار في فوضى كثير، يعني نشأت فوضى إعلامية كبيرة وواسعة جدا، أثرت كثير. يعني أنا بعتقد أنه السوشيال ميديا، هذا الإعلام التكنولوجي، هذا الإعلام الإلكتروني بسموه، غير كثير في واقع العالم العربي. يعني مثل ما عم بيغير بالعالم، يعني عم بيغير عندكم بأمريكا، عم بيغير وين ما كان، بس
وقت اللي جاء هذا الربيع العربي في 2010 بدأ المشهد الإعلامي يتغير، وصار في تأثير مباشر من وسائل التواصل الاجتماعي على مجريات الأمور السياسية والاقتصادية والاجتماعية وإلى ما هنالك، حتى أنه ساهم في تغيير أنظمة. بقى مثل ما قلتي، مثل ما تفضلتي وقلتي انه كان في مصدر واحد او في مصادر تبقى رسميه. مثلا لما كنت انا في اذاعه مونتي كارلو كنا تعلمنا كنا حريصين جدا انه يجب ان نتاكد من صحه الخبر. ما فينا نزيع خبر اذا ما تاكدنا فعلا من مصادره او من الجهات التي لها علاقه بهذا الخبر انه هذا الخبر صحيح، سواء كان خبر سياسي او خبر اقتصادي او حتى خبر فني. لازم نتاكد من صحه هذا الخبر. اجت السوشيال ميديا، اجى الاعلام الالكتروني، غير كل هالمفاهيم. صاروا يحطوا لك صور مثلا حصلت من عشرات السنين في صربيا، يقولوا هيدي عم تحصل في سوريا. قطع رؤوس ما بعرف وين، يقولوا لك عم تحصل بالعراق. لذلك صار في كثير من التزوير للحقائق للاسف، وما في رقابه. يعني ما فيك تعملي شيء، ما في قوانين تضبط هالشيء، ولا في تكنولوجيا تضبط هذا التفلت الإعلامي عبر وسائل التواصل الاجتماعي. لذلك تسأليني اليوم اختلف الوضع جدا. أنا قاعد في زاويتي، قاعد في مكاني، ما بدي أقول قاعد على عرشي، بس إنه قاعد في زاويتي عم شوف. الحمد لله إنه أنا إجت شهرتي قبل السوشيال ميديا. يعني نجوميتي في العالم العربي سبقت السوشيال ميديا وما أثرت به السوشيال ميديا على عقول الناس. جاءت مع من سيربح المليون مثل ما ذكرتي أنت بالنبذة عني. جاءت مع الام بي سي في العام 99، بدأت وقويت في 2000 و2001 و2003 وإلى آخره. بقى كان هذا سابق أولا لوجود السوشيال ميديا، ما كانت منتشرة، ما كان لها تأثير، وسبق أيضا ما سمي بالربيع العربي. لذلك اليوم أنا بقول إنه كنت محظوظ بصراحة. يعني لولا جاني من سيربح مليون بهذا الوقت، بهالفوضى العارمة في العالم العربي، بهذه الفوضى الإعلامية، بضعف وسائل الإعلام التقليدية مقابل نجاح وكيف بدي أقول لك يعني أخذ الصدارة من قبل الإعلام الإلكتروني السوشيال ميديا. بقى يمكن ما كان عندي نفس الوقع، ما كنت عملت النجومية اللي عملتها بآخر التسعينات وبالعقد الأول من عام 2000. بقى للأسف يعني موضوع شاسع، موضوع واسع جدا، يعني ما بيعرف واحد إذا بدنا نحكي فيه بده محاضرة. يعني شو نصيحتك للشباب اللي عم بيحاولوا يدخلوا هاي المهنة هلا؟ انت هلا كيف عم تتحقق من صحة الأخبار اللي عم بتشوفها؟ عم تحكي إنه في فوضى إعلامية، وأنا بتفق معك تماما. إذا أنا لنفرض أنا بدي أعمل شانل على اليوتيوب وبدي أتحدث عن فلسطين، شو بتنصح حدا مثلي أو حدا من الشباب العربي اللي عم بيحاول يتحدث عن قصته أو عن قصة بلده أو عن شغلة معينة؟ رشا ليكي مش قصة نصيحة. أنا في عندي مبادئ بالإعلام، عندي مبادئ بالحياة، وعندي مبادئ بالإعلام. احكي لي. الإعلام، المبدأ الأول في الإعلام الصدق. الصدق اللي بيخلي يصير عندك مصداقية. يعني إذا ما كان عندك صدق ما في مصداقية، لو حكيتي عن فلسطين ما راح يصدقوك الناس. فإذا أول شيء لازم تكوني صادقة، ولازم تثبتي إنك صادقة. لازم تتعاملي مع الخبر، مع الموضوع اللي عم تعالجيه، تتعاملي معه بكبر وبشرف وبأخلاق. كثير مهم الأخلاق في الصحافة وفي الإعلام. للأسف يعني نحن بنشوف إنه صار في مغريات كثيرة أحيانا. في ناس يعني تخلوا شوي على المبادئ المهنية والمبادئ الأخلاقية. لا، هذه أمر ضروري. الصدق اللي بيودي إلى المصداقية، وتعامل بأخلاق اللي بيودي إلى موضوعية. إذا كان عندك أخلاق يعني عم تتعاملي بأي موضوع بأخلاق عالية، يعني بموضوعية، عم بتقدمي هذا الخبر أو هذا الحدث أو هذا الروبورتاج أو هذا مش عارف شو حيلا شيء، أي مادة إعلامية عم تقدميها للمشاهد أو للمستمع أو للقارئ
بشكل في اخلاق، يعني في موضوعيه. تمام. طيب بعدين اذا من نصيحه للي بدهم يشتغلوا بالاعلام هلا بهذا الزمن، هو طبعا هذه مهنه المتاعب، ما هيك كانوا يسموها مهنه المتاعب. بهذا الزمن يجب ان يتحلوا بالصبر. وفي شغله ثانيه يعني ضروريه جدا، هي التواضع. الاعلامي اللي عم يتعامل مع الناس، اللي عم يتعامل مع ضيوف، اللي عم يتعامل بشكل خاص مع المشاهد، هذا الإعلامي يجب أن يكون متواضعا. يعني هو ما يقعد يتفلسف على الناس، ما يعمل حاله أستاذ على الناس، ما يعمل حاله أفهم من ضيفه. إذا عنده ضيف بده يحترم ضيفه مين ما كان، وبده لأنه عازمه لعنده، مش حتى هو يعطي رأيه للضيف، جاي ياخذ رأي الضيف، بقى بده يتحلى بالتواضع بحسن التعامل، لأنه هذا يذهب لعند المشاهد، والمشاهد هو اللي بيقرر إذا كان هذا الإعلامي صالح لأن يكون إعلاميا أو لا. أنا بدي أشهد لك بتواضعك، لأنه بس جيت بدي أحكي معك لما تحدثنا قبل ليكي هي التواضع، المقابلة. شوفي التواضع ما فيك تتصنعي التواضع رشا. التواضع بيبقى جزء من شخصيته للإنسان، مش إنه والله أنا أتظاهر بالتواضع بس لأنه أنا بحاجة لعطف الناس. لا، هذه طبيعته الإنسان بيعيش فيها. بعدين إذا كان عم يتظاهر راح يكتشفوه. لكن الناس أعين الناس، خاصة هذه الشاشة بتفضح الساحر، بتفضحه. بقى الناس يراقبون، وبعدين مع الوقت بيعرفوا يختاروا السيء من الصالح والصالح من السيء. طيب أنا بدي أرجع أحكي لك لما تحدثت معك على التليفون قبل، يعني بدون كاميرا وبدون اكتشاف ولا إشي. أنا كنت عم بتذكر كيف لما كنا نتجمع العائلة كلها عشان نحضر من سيربح المليون. هذه كانت like family activity، كانوا أهلي و like عمامي وكل العائلة، يعني العائلة الكبيرة. فلما تحدثت معك على التليفون تفاجأت كثير لما تحدثت معي انه كأني بعرفك من زمان، انه كيفك، شو اخبار، هيك كنت تسألني اشياء عني. كان كثير حلو الموضوع، حكيت لعائلتي على السريع. بس هلا الله ليكي بعدين انتم الفلسطينيين لكم معزه خاصه. الله يسعدك. وانت لك معزه. عندي بسان فرانسيسكو عندي اصدقاء كثير بدي احييهم بهالمناسبه. مش رح سميهم لانه بخاف انساهم، بس بدي احييهم لانه بحبهم. وطبعا انا بحب فلسطين، بحب الشعب الفلسطيني كله. وعندي مواقف، يعني عندي مواقف مع القضيه الفلسطينيه منذ ان كنت بعدني محرر صغير بجريده لسان الحال، وقت اول ما بدات بالصحافه. لذلك القضيه الفلسطينيه والشعب الفلسطيني بقلبي. وطبعا بيحزنني، انت عم حكيتي عن هالرساله اللي وجهتها لاخواني في فلسطين، بيحزنني الشيء اللي عم بيصير بفلسطين للاسف. وبيزيد حزني اكثر انه ما في حكماء، يعني مش عم لاقي حكماء قادرين يطلعوا او يخرجوا هالأزمة الداخلية في عند الشعب الفلسطيني من هالإطار الموجود فيه. يعني نحن هالقد القضية الفلسطينية عندها مشاكل، هالقد القضية الفلسطينية عندها تحديات، الشعب الفلسطيني عنده تحديات، سواء اللي كان موجود في الداخل أو القاعد تحت الاحتلال في الضفة الغربية وغزة، أو القاعد في مخيمات بعده في دياسبورا خارج فلسطين. الشعب الفلسطيني كله أمام تحدي هائل، تحدي طبعا تاريخي، وفي تحدي وجودي كمان. بقى مش مسموح أنه يكون في خلافات، مش مسموح، مش لازم يكون في يد واحدة. كل الشعب الفلسطيني مش مسموح، لأنه عم يتنازلوا عن فلسطين. كل واحد عم بيفكر بطريقة حاقدة أو بطريقة فيها مزايدة على شريكه في الهوية الفلسطينية. هذا عم بيسيء لفلسطين، عم بيضرب الطيب اللي صارت منذ أن جاء كمان قبل.
يعني يعني تحضرني الآية الكريمة إنه لا يغير الله ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. يا جماعة فلسطين أكبر من هيك، قضية فلسطين أكبر منكم كلكم. في ناس استشهدوا، في ناس عطوا دم في سبيل فلسطين. انتوا شو عم تعملوا؟ حاطين خلافات وعاملين لي حواجز وعاملين لي كل واحد بمكان، ومش عارف سلطة من هون وحماس من هون ومش عارف وفتح من هون وإلى آخره. حرام. أنا بقول الشعب الفلسطيني لا يستحق، لا يستحق هذا الواقع. طيب أستاذ جورج، أنت بالنسبة لأنك ذكرت آرائك السياسية بالنسبة لفلسطين، بدي أسألك سؤال صعب شوي. آرائك السياسية كلفتك ثمن كبير في فترة معينة، حتى أنك خسرت عقد للMBC. تحكي لنا شوي شو صار هنا؟ لا والله أنا بتعرفي أول ما بدأ هذا الربيع العربي أنا ما كنت مآمن فيه، لأنه أنا زلمة قرأت درست الثورات العالمية، الثورات هيك التلقائية، الثورات الشعبية اللي حصلت ضد الفقر، ضد الحرمان، ضد الظلم. بقى شفت هذا الربيع العربي كأنه ربيع هيك مترف جاي بيطلعوا لك بشعارات ونزلوا بالمظاهرات ليسقط النظام، ليسقط النظام. ما في عندهم أي خطة. بقى بداية هذا الربيع اللي بدأ في تونس، أنا مش عم بقول إني كنت موافق على الأنظمة أو لا، مش عم بقول هيك. أكيد إنه كان يجب تغيير في الأنظمة، في طريقة حكم الناس، طريقة إدارة شؤون الناس، يعني في معظم الدول العربية، مش بس بدولة عربية واحدة. لذلك لما بدأ هذا الأمر أنا يعني هيك أصبت بريبة أو شعرت بريبة تجاه ما يجري، وقلت إنه هذا أمر مدبر. يعني ما معقول يكون هذا الربيع العربي تلقائي وجاي نابع من فعلا من داخل الشعب، هو نوع من انتفاضة شعبية. ما كنت صدق بهالشيء. عبرت عن مشاعري لما صارت بتونس، بدأت بتونس، بعدين انتقلت إلى مصر، إلى اليمن، إلى ليبيا، ليس دفاعا عن الأنظمة. أنا مع الإطاحة بالأنظمة، بس أنا ما اعتبرت أنه هذا فعلا هذه الثورات أو هذا الربيع العربي هو ربيع صادق، هو فعلا يعبر عن حاجة الناس. أنا اعتبرت أنه هذا الربيع يستهدف ليس فقط الأنظمة بل أيضا الشعوب وقضايا الشعوب وواقع الشعوب. بعدين أثبتت الأيام وأثبتت السنوات أنه كان معي حق. طيب أنت معي؟ ألو أيوة رشا؟ أيوة سمعني؟ أنت معي؟ معك، سمعني؟ سامعك. اي سامعك. انت فكرتي بعدكم معي؟ لذلك انا لذلك انا وفعلا تبين فيما بعد انه كان في ناس عم بيحركوا هذا الربيع العربي. لم يكن بريئا هذا الربيع العربي، كان في ناس وراه، في ناس عم بيمولوا، في ناس عم بيحركوا. في برنار أنري ليفي هذا الصهيوني الموجود في فرنسا كان يحامل شنط الفلوس ويتحرك فيها من تونس الى ليبيا الى سوريا. يعني تبينت حقيقة هذا الربيع العربي. أنا عبرت عن مخاوفي وعبرت عن شكوكي بهذا الربيع العربي، هاي أولا. ثانيا في حركة كانت عم بتصير اللي هي حركة الإخوان المسلمين ومن وراء الإخوان المسلمين اللي عم بديروا دفة الأمور، وكيف وصلوا إلى السلطة في مصر، كيف بعدين انتقلت الأحداث إلى سوريا. وقتها وقف شو اسمه القرضاوي، هذا الشيخ القرضاوي كان في قطر على الجزيرة، أنا سمعته ببدايتي بيقول لما بدأت الأحداث في درعا في سوريا، سمعته يقول والآن وصل القطار. وين وصل القطار؟ يعني وصلوا على سوريا. هذا القطار تبع الربيع العربي اللي عم بيخرب الدول العربية، مش بس الأنظمة والشعوب كمان وواقع الدول العربية. قال وأخيرا وصل القطار. يعني هذا رايح ليه رايح لسوريا هذا القطار؟ لأنه إذا وصل على سوريا وقدر يدمر سوريا، اعتبري أنه كل الأمة العربية تدمرت. أولا قضية فلسطين تدمرت، ثانيا الأردن ولبنان تدمروا لأنه بلاد الشام راح يلحقهم كل هالفوضى وهالإجرام اللي كان جاي عليهم. وطبعا
كانت اهتزت دول الخليج. فأنا بكل صدق سألوني إحدى المحطات التلفزيونية عن رأيي بما يجري في سوريا، قلت يا جماعة يعني لا تخلوا لا تدقوا بسوريا. اوكي في ملاحظات عن النظام، في حاجه للتبديل للتغيير، بس انه لا تدقوا في واقع سوريا، لانه سوريا اولا دوله علمانيه، ثانيا سوريا فيها تناقضات طائفيه ومذهبيه. اذا كان انهارت الدوله في سوريا رح بيصير في سيول من الدماء، رح بيصير في حرب اهليه بين السني والعلوي والمسيحي والدرزي والشيعي، يعني شيء لا يطاق، ورح بتكون أسوأ من ليبيا. ولذلك أنا قلت إنه ما تمسوا بسوريا الله يرضى عليكم، لأنه أنا بخاف على سوريا، أولا بخاف على أهلها، وهذا شيء مكتوب كنت عم بقوله بمحاضرة. قلت أنا أخاف على سوريا لأني أخاف أولا على أهل سوريا اللي هن أهلنا، ثانيا أخاف على سوريا لأني أخاف على فلسطين، لأنه إذا ضاعت سوريا ضاعت فلسطين، لأنه ما في عنوان بالشرق الا لفلسطين الا بدمشق وبيروت. بعدين اخاف على سوريا لاني اخاف على وطني لبنان، هو الحلقه الاضعف. لبنان اذا بدات حرب اهليه في سوريا ستنتقل مباشره الى لبنان، وراح بيصير في حرب مذهبيه طائفيه بين السنه والشيعه في لبنان. طبعا المسيحيين بيدفعوا الثمن، وانا مسيحي يعني، وانا بعرف شو نحن اقل، مش يعني ما بنعتبر حالنا اقليه، بس انه نحن يعني بيختلف بلدنا، نحن عايشنا هذه الدراما اللي كان اسمها حرب ال75، الحرب الاهليه اللي وانا اخاف على سوريا لاني اخاف على الاردن، والاردن وما ادراك ما الاردن، شو في تحت الجمر تحت الرماد، شو كانوا الاخوان المسلمين عم بيعملوا، شو عم بيحضروا. بقى لذلك عم بتفجروا المنطقه كلها اذا كان بدكم تسقطوا سوريا. هذا اللي قلته انا. بذلك الوقت طبعا كان في ناس مش كل السعوديه، بس كان في ناس بالسعوديه وبالسلطه معتبرين انه لازم تغيير النظام بسوريا، لانه هذا النظام يمكن مش لازم الاكثريه السنيه تحكم وشيء يعني ما بدي ادخل بهالتفاصيل، لازم يتغير النظام. ما فكروا بالشيء الثاني اللي انا كنت عم فكر فيه، لذلك طلبوا من الام بي سي تاخذ قرار بفسخ عقدي. كان قرار سياسي، فسخ عقدي مع الام بي سي، ماشي الحال. بتقولي لي خسرت عقدك، اوكي خسرت عقدي، ولكن انا ربحت اولا ضميري، وربحت احترام الناس الي، وهذا اهم من كل فلوس العالم. يعني اليوم لما بيحكوا عني بفلسطين، بسوريا، باي دوله عربيه، بمصر، كنت عم بحكي الحق، ما عم بحكي لا عم سير هالجهه ولا عم سير هالجهه. حتى مصر دفعت عنها، ما كنت قابل الشيء اللي عم بيصير بمصر. واليوم انا مبسوط بمصر لانه اللي عم بيصير بمصر شيء رائع. يعني اليوم مصر عم توقف على اجريها، وقفت على اجريها، وبتشوفي المشاريع اللي عم بتصير بمصر، بتشوفي التطور اللي عم بيصير بمصر، شيء لا يعقل. يعني ما حدا كان بيتخيله بخلال 4-5 سنوات يصير اللي عم بيصير بمصر، وانا سعيد بذلك. لذلك هذا اللي صار معي. فسخوا لي عقدي بالام بي سي، وطبعا قطعت، يعني صار في مقاطعه لي من كل دول الخليج. ليه؟ لانه اعتبروا انه السعوديه زعلانه مني. هني قسم بالسعوديه، لانه بس تغير الحكم بالسعوديه تغيرت العلاقه معي، ورجعنا احباب، لانه انا ما ارتكبت اي خطا، لا مهني ولا اخلاقي ولا شيء له علاقه بالمحبه بالصداقه تجاه السعوديه. ما انا كنت معتبر حالي اني منهم الجماعه، واني معتبروني يقولوا جورج قرداحي حقنا. في ناس حرضوهم للاسف، يعني في لبنانيين حرضوا بعض المسؤولين بالسعوديه علي، وهوديك انسجموا معهم ومشي الحال. بس في ناس بيفهموا بالسعوديه، مش كلهم يعني حاقدين او عم بيفكروا بحسابات ثانيه. اليوم شفنا نحن انه لا، عم بيقولوا يا خيي مزبوط، ما لا تدقوا بسوريا، لانه اذا المس بسوريا معناتها انهيار لكل العالم العربي. بقى هي قصتنا نحن، والحمد لله يعني مش ندمان. يعني اذا بتساليني اذا كنت ندمان، انا ماني ندمان. انا قلت كلمتي، وبعدين اللي بيسعدني، اللي بيريح ضميري، انه الناس كلها حتى المعارضين السوريين بيقولوا لي انت معك حق، كان معك حق، الوحيد كنت معك حق. في مره التقيت بوفد جماعه كانوا هم من المعارضين، كانوا بمصر والله بمكان عام، لاقوني واجوا حكوا معي،
قالوا لي والله يا استاذ جورج نحن زعلنا منك لما حكيت انت، لانه اعتبرناك انت ما لازم تاخذ موقف، ما تكون طرف. بس اليوم نحن بنحبك وبنحبك اكثر من الاول، لانه الوحيد كان معك حق. كنت رح اسالك اذا ندمت على هذا القرار، بس هي جاوبتني عليه. كنت تساليني، انا قرات افكار. بدي اسالك عن، جبت سيره بلدك لبنان، بدي اسالك عن بلدك، تحكي لنا شوي عن حياتك هناك، خارج حياتك المهنيه. كيف والله حياتي رشا، حياتي انا مثل ما انتم عاملين، كله كورونا. نحن في زمن الكورونا اليوم. بقى لذلك نحن، واليوم هلا في اجراءات جديده بدات اليوم في لبنان اللي هي كونفاينمنت، يعني هلا مسكرين البلد ابدا، منع تجول، ممنوع السيارات، ممنوع مسكرين كل الشركات، لانه زادت نسبه الكورونا عندنا. بالاول لما بدات ما كان عندنا شيء، كان يطلع عنا 10 حالات، اليوم صرنا 2000 حاله. بقى في نوع من البانيك، والحكومه المستقيله اللي هي مستقيله طبعا، بس حكومه تصريف الاعمال، الوزير الصحه نشيط جدا وانا بحييه، بقى عم ياخذ اجراءات لحتى يحمي الناس احسن ما تفشى كثير. وبعدين بقى غير هيك انا قاعد في بيتي، ما بتحرك الا للزوم خارج بيتي، لانه الحمد لله عندي بيت في الجبل ومعه حديقه كبيره ومعه قادر اتصرف مع الطبيعه، يعني قريب من الطبيعه، بقدر امشي، بقدر اروح، بقدر افسح، يعني مش قاعد بابارتمنت ومزروب. وهلا بعده الطقس مقبول عندنا في الجبل، يعني بدا الصقيع، بدا البرد، بس بعده لسه مقبول. هيك عم نقضيها يعني. بتحرك لعملي فقط اذا في شيء ضروري. مثلا الاسبوع الماضي كنت في مصر، كان في عندي شيء ضروري، وان شاء الله الاسبوع الجاي كمان بدي ارجع على مصر، في عندي شيء ثاني. بقى ان شاء الله شو بدنا نعمل، تمرق هالمرحله بسلام على كل الناس ان شاء الله. طيب، بما انه احنا قريبين هلا من السنه الجديده، شو تمنياتك للوطن العربي، للعالم، للناس اللي انت قريب منهم بتحبهم؟ شو تمنياتك يصير؟ والله شو بدي اتمنى؟ اول شيء بنتمنى عندكم بامريكا، بتمنى لكم انه تخلص قصه الانتخابات بهدوء وبسلام ان شاء الله، ويصير في نوع من انتقال السلطه بهدوء ومن دون ما حدا يتاذى. وبالنسبه للعالم العربي، يعني اوضاع، شو بدي اقول لك، اوضاعه صعبه اقتصاديا، اوضاعه صعبه كله، من دون يعني من دون استثناء. وان شاء الله انه يعني تمرق المساله كلها على سلام. يسلم كثير استاذ جورج قرداحي، انا كثير سعيده انه حكيت معك اليوم. خلصنا. تحياتي لك رشا، تحياتي لكل الحبايب في سان فرانسيسكو وفي كاليفورنيا وفي امريكا وفي كل العالم. انا بحبكم والله ينصر فلسطين وشعب فلسطين وقضيه فلسطين. هذا كلمتي الاخيره اللي بحب اقولها يعني بهالمناسبه. بعدين طالما انه في ناس مثلكم، مثل ما سمعت من مدام منى سعادي، مثل ما في ناس هلا عم بيقوموا بهالنشاط بالدياسبورا بالخارج، وبعدها فلسطين بقلبهم مش ناسينا. بقى طالما في ناس مثلكم، هذه القضيه لن يخفت نورها، وراح بتضل مستمره، وان شاء الله بتنتصر. شكرا كثير. وان شاء الله الشعب الفلسطيني ان شاء الله بيوصل الى كامل حقوقه ان شاء الله المشروعه ان شاء الله. يسلم كثير استاذ جورج، وبتمنى لك ليله سعيده. سلامات. سلام. شكرا. We're going to go to the next interview with Mr. Farouk. The interviewer will be Majdi Ghaif. Majdi is a Palestinian American. He's born in San Francisco and raised in Napa Valley. He holds a BA in political science, along with coursework in Arabic and Hebrew from UC Berkeley.
Majdi spent 3 of his most cherished years living between occupied Hebron, Khalil, and the old city of Jerusalem. He also worked in Abu Dhabi for 2 years post-college. He currently works in tech within developer operations. His current interests include Palestine, learning Portuguese, new food concepts, value investing, gold trading, and sports activities. Majdi is also the co-founder of 2 food startups, Afghan Burrito, which is a casual Mexican-Afghan fusion eatery currently open in Oakland, and Cedos, an Eastern Mediterranean bakery offering authentic Palestinian kunafa, Istanbul baklava, and Syrian buza ice cream. It is expected to launch in Berkeley sometime in 2021. Take it away, Majdi. Okay, thank you, Rasha, for the introduction. I have here today Mr. Farouk Shami. Farouk Shami was born in Beit Oura Tahta, a village near Ramallah in the West Bank. He's an American-Palestinian businessman and founder of the hair care and spa products company, Farouk Systems, located in Texas. Shami has worked for decades in the field of hair care product development and attended cosmetology school in Arkansas. He invented the first ammonia-free hair color after developing an allergy to the chemical that initially led doctors to encourage him to leave his profession. His company, the Houston-based Farouk Systems, currently employs over 600 people in the US and exports its line of hair and skin products under the BioSilk, Sunglitz, the Cationic Hydration Interlink, also known as Chi brands, to over 106 countries worldwide. On May 1st, 2011, Shami made an appearance on The Celebrity Apprentice when the show's contestants were given a project in which they promoted Farouk Systems products. He appeared again on the 4th episode of All-Star Celebrity Apprentice. Thank you, Mr. Farouk Shami. Welcome. How are you today? Thank you. My pleasure. Thank you. يعطيك العافية, يعطيك العافية. You're actually in Palestine right now, in Palestine. How is everything there? Everything is good. You know, Palestinians are celebrating the new president of the United States of America. You know, Yeah. I think the last few days nobody was sleeping. They were waiting, you know, for the results, and now they are celebrating a new era in the United States of America. Because I feel the Palestinians, they love the United States of America. Maybe they don't like the policies of the United States of America, especially what ex-President Trump, you know, did to Palestine, taking away Jerusalem and squeezing us a lot, you know, as a country. For, you know, we are always optimistic. Palestinians are always hopeful and optimistic, and we are looking for a new era and good relationship with the United States of America. Of course, the people of Palestine, they love the people of America. We differ with policies. Yeah, I couldn't agree more. It's been definitely a tough time all around the world, not just here in the United States. I think everybody's just an eye on this election. Definitely squeezed by Trump. Definitely, you know, I couldn't agree more. I think as American Palestinians, Palestinian Americans, we have to be first on the ground to sort of dispel these myths that Palestinians or Arabs are not fond of Americans. I think there's foreign policy and then there's people. You know, when I bring my American friends to Palestine, my cousins, they all get along, and there's a lot of myths out there. I couldn't agree more. Well, thank you for joining us. I wanted to dive directly sort of into the questions for this interview. We really appreciate your time. I got through the first 4 chapters of your book. It's quite fascinating, I guess, as a Palestinian, as an American, as you know, the byproduct. My father came from the West Bank in the 70s to San Francisco. Pretty much similar story to you, except without $71, it was $200 about 5-6 years after you came. And we have the Arabic saying, which I actually learned from my grandpa, rest his soul, al-haja al-ikhtira', necessity is the mother of invention. That's really a theme in your life.
And I think that first time you really felt it is leaving Palestine initially. If you could talk about your experience, what that was like, what you felt throughout this journey, and also having your father, rest his soul, come to America in the 20s, the roaring 20s, and having sort of already experienced America long time before even Irish or Italian immigrants came in the 50s. Yeah, I think Arabs and Syrians, Lebanese, and Palestinians, especially Ramallah people, they went, over 120 years ago, started going there. And, people went there to look for a better future, a land of opportunity. And I think, they say the same, it is still the land of opportunity, and I love, being American and living in the United States of America. Doesn't mean we lose our roots, I mean, we have to respect and love our roots, and we are very proud of our background. And that's what makes America, the diversity of backgrounds is what made America what it is today. The thing that really affected America is the kind of the discrimination, racism, that really grew big in the era of Mr. Trump. But I think now it's a new page, a new leaf, and really I'm very optimistic. America would go back to be America that everybody loves, and that is not the feeling of only Palestinians, but around the world. I work in many, many countries, and every place I talk to or I hear about Europe, any place, the people really are wondering what happened to America, the land of opportunity and democracy and all of that. How could we be running behind one man, and not behind an institution, So although my personal or business friends, with the ex-president, and I look forward to work with a new president, definitely. And I work with them, not for any personal reason, but for Palestine. We all work for Palestine and we all love Palestine. And really, we are being very active, and many people are listening to our story. There is, nobody is looking at religion or origin or color or anything. That's what we want to go back to. Yeah, I know. I couldn't agree more. I think your story is quite fascinating. The way that you left the West Bank and Palestine. You were sort of born after World War II. You've experienced the '67 war, the '48, the Nakba, 1972. You're in your salon, Farouk salon in Ramallah. You came back from America. You get picked off. You and dozens of Palestinians in your city at the time. You're told to ride in a tank, and that was sort of quote unquote the straw that broke the camel's back and made you realize, like, I'm going back to America. Which also goes into your saying, the Arabic saying, once you drink the water, you never really come back. And that reporter, I think it was the Forbes reporter, didn't really understand that sort of metaphor. And it's funny because we drink the water of Palestine, we drink the water of America. And I think you alluded to it. We have this hyphenated identity. It's a complex identity. It's like we can be both Palestinian and American. Another saying in Palestine and for the Arab, اللي بيشرب من بير ما بيرمي فيه حجر. So احنا شربنا من أمريكا وبنحب أمريكا does not mean we leave Palestine behind. I mean, our heart always with the Palestinian, especially when we live in the United States of America and we are given the opportunity and we have no discrimination. We are treated as American equals in front of God and the law. We want that for our people. Our people, I mean, the way, when once you mention Palestinian or Muslims, the word, comes, oh, terrorists. God knows who are the terrorists, who starts the wars, who does all of that. We did not occupy any country. We got occupied. The story is rich in the United States of America. You hear Israel is the land of democracy. And these Arabs and these Muslims, they want the Sharia, they want to take over and all of that. We don't have enough marketing. We need to really, we have a story. We have a big problem of occupation, but we don't have, as Palestinians, especially in Palestine and the Arab world, we don't have good marketing.
The Jewish people have no story except what happened to them in Germany, which we are the people who felt with them, and the people who supported them, and we people who accepted them since the Crusades of days. The Muslims are the one who saved the Jews. 1492, the Ottoman Empire, saved the Jews, because they believe in one God. The Christians and the Muslim welcome the Jews, and we love the Jews, because they are believers. We have no problem with the Jews. We have, problem with the Zionist movement and the occupation of our country. I remember January 4th, I was in Davos, Switzerland, and there we had meetings with the Israelis who want peace, who want two-state solution or one-state solution. But, we can live together. We have the same DNA. And my story, I started being, telling them as I am a Palestinian, and I went to the United States of America, and I lived in Louisiana, who had a French law. And after 6 years, I moved to Texas, which has the British law. But I didn't ask anybody to leave there. And, we have the federal. So my suggestion and my proposal was, let them have their state. The Israelis have their state. We have our own state. They have their laws. We have our law. We can have a confederation in the middle. And Jerusalem can be a capital for the Palestinian, the east part, and then the west part for the Israelis. And the middle would be a federal state with one security. Because Israelis always say security, security. What are you going to do? Provide the rest of the whole world, to secure your borders, And we have the same DNA. We have the same values with the Jews. We don't have no problem. We lived with the Jews. And that's the story. Each and every one of us have to tell the American people the real story. The media in the United States of America is so much owned or pro-Israel. And we are lost. We are lost, and we are left, outside. Yeah, you hit the nail on a lot of different topics. I think the first is right now we haven't done the best job marketing ourselves, dispelling these truths. We're doing better. We are definitely doing better. And that's when I put my, I titled my book "American by Choice." We have a choice to go any place in the world, but we want to live in America because we love America. We love the American lifestyle, and we love the opportunity of America, and everybody, loves to do that. But we want that for the Palestinian. And I've talked to President Trump, 3-4 times, and I wrote that down, my opinion for him, all of that. Of course, he listens only to him or to Netanyahu, I guess. Sure, yeah. No, 100%. I think you have an interesting way you look at it as a businessman, as a marketer, an advertiser. And this goes into why I think this pressure on Palestinians or Arabs in general, that you have to be a doctor or a lawyer, engineer, I think that does a disservice. I think we need more judges, and I think we need more service workers, more entrepreneurs, more artists, more people like you to be like, hey, this person is Palestinian, he's American. He's creating jobs in his home state of Texas. He's a proud Texan. He's a rancher. He's a grandfather. I think this is only going to further help our cause. The more we go out there, the more we market positively for Palestine. And going back into those myths. And something interesting you also touched on, this whole farce. We're always, as a people, defending and dispelling myths such as, a land without a people for a people without a land, or, in 2009, you're accepting the Entrepreneur of the Year award from Newt Gingrich. And then 2 years later, he's saying, oh, the Palestinians are invented people. And we know that's just total nonsense. Yeah. Tell me how you've reacted to that, especially from a high level sort of politician, and pretty much your whole life, you've been probably educating people like, hey, like before Israel, there was this European movement. It was a Zionist movement. It came in the 1880s and not 1948. My grandparents, me and you can both say that we're born in Palestine. Yeah. I remember, when we were in Davos, and we were with, many good Israelis who want peace and believes in peace. Yeah. And one of them,
you know, while I was talking, he said, what about terrorists in Gaza? So I turned around to him and I said, may I ask you a question? I said, when you came from Germany, did you bring land or did you bring a house with you? Or did you come to Palestine and kill somebody and occupy their house? Yeah. He said, oh, but what about terrorists? I said, please look in the mirror. You will see a terrorist in front of you. Yeah. I think that goes into who is the terrorist? The story is switched around, you know. One man's terrorist is another man's freedom fighter. I mean, if you could get into the semantics all day, it just really, I think people, like you said, don't look in the mirror. You know, it reminds me of a story. I went to high school in Napa. I was pretty much, I lived in Napa 90% of my life. Napa is a very interesting town. It's very ironic because my dad is from Hebron of Khalil and my mom is from Jerusalem. And so that whole ride is like it's supposed to be 20 minutes. The Israelis made it to an hour, or you know, yes. I can't even go to Jerusalem, but it's it's beautiful. There's grapes and sort of vineyards, and Napa Valley reminds me home, reminds me of Palestine. But you know, tomorrow, you know, actually we have engagement for my grandson, Farouk Shami Jr. And the bride, she is from Hebron, and we live in Bethlehem and Ramallah. And I could go from Ramallah to Bethlehem, you know, over there in 15, 20 minutes. We have to go for an hour and a half to go to meet the people. So we made it that we're going to do it in Bethlehem, you know, halfway there to cut the time, you know. So it's really very pathetic to really how we have to suffer, that we cannot build on our land, we cannot use our land, you know. And I blame the occupation, and everybody blames the occupation, but I think I blame ourselves too. Okay, we don't have enough marketing. I think the Palestinians, they need election. They need to open the door for the new generation. The generation, my generation and our parents, they tried their best, but we failed. The future is for the generation, the young generation, who for the last, you know, people who are 20 years old, never practiced, you know, or 30 years old, never practiced election in Palestine. That cannot continue. We need to open opportunity for all Palestinians. And another thing, and I'm always reminding the Palestinian Authority, what about us? You and I and all the Palestinians, we work on, you know, for Palestine half of our time. We're always dedicated for our time, but nobody listens to us. They don't listen to us. They don't represent us. You know, it's really, I'm not pleased with the situation as it is, and I'm always optimistic. And, you know, President Abbas always, he's going to say, do election, election, election. You know, we need action, you know, and we don't want Hamas, we don't want Fatah, we need the people. You know, Palestine is not Hamas and Fatah, it's Palestinians. You know, we can't about that. You know, we need to work together as one. Our hope and our goals are one and only. We need to be free. We need to be independent. We want our state. We want our capital, Jerusalem. You know, we have that in common. So why we differ on the approach? You know, maybe that's about it. Yeah, no, I think it's a problem. You know, I carry West Bank residency. I'm not allowed to vote in Palestine. I can't really protest. That's illegal. I can't own a firearm. And these are things that I think you mentioned it in your book. As much as foreign policy stinks for the United States, I'll be the first to say, I think there's a lot of opportunities and privileges that we have here that we sometimes may take for granted. And when you really go back to the West Bank and you see a big apartheid wall, and you see separate roads, and you see these settlements, and you're passing by them today and tomorrow, I think that really just reminds you of like how lucky and fortunate you are to be living in America, to sort of educate yourself there, to create jobs. And you've done a lot, and you've brought that sort of support back to Palestine. We'll get to that a few questions later down the line, actually. I wanted to take a step back here too, and just note some of your highlights in your career. You're pretty much the first hairdresser in the world at the time in 1986 to have patented a sort of technology and invention. You invented the first ammonia-free hair color after developing the allergy to the chemical that initially led doctors to tell you just to leave the profession. I think that's another example in your life where where you
had to pivot, you had to sort of adapt. Can you just talk about that? I think that's a really fascinating thing. You didn't give up, and also your mother was a very creative woman, rest her soul, embroideries expert. You sort of learned that early on from her. How did you persevere? What foundation did you have to innovate? Was it your family, your dreams? Was it the limited opportunities in Palestine? Well, I think I can learn creativity from my mother and leadership from my dad, you know. Sure. And yeah, I mean, necessity as the mother of invention, as I mentioned when I did my first product, you know, the hair color. I was United States champion in 1983 and was #1 colorist in the United States of America, only not to be able to practice my profession that I chose. And I had promised my father I will get a doctorate degree because he was against me becoming a hairdresser, you know, and a good student. And, you know, this is for people who don't go to college. I said, Dad, I will get you a PhD, but I want to be a hairdresser, you know. And I love the profession. I love the art. I love the science. I studied cosmetic chemistry, I would say, for at least 30 years. I educated myself in that. And I was able to do the first hair color that's ammonia-free, although major companies said, oh, it doesn't work, but they copied us, like L'Oreal copied us 20 years later. And since then, actually, I love the beauty industry. And since then, and now I have 42 patents, you know, 42 patents, you know, nationwide and international. In all, you know, some in chemistry and some in physics and all of that. And I'm still working. You know, my life is dedicated, Sure. you know, 56 years, you know, into the beauty industry. And I proudly could say I changed the beauty industry. I innovated the beauty industry because, you know, our motto have been education and innovation. You know, that's what the industry needed, you know. And thank God, you know, the hairdressers are doing better. They are safer. They can use much better products, and that's our success. You know, it was innovation. And the industry never been innovated the last 100 years. There was not much changes, you know. Sure. So that's why we are the leader. You know, I would say worldwide now into a company being in 150 countries. Actually, when the Israelis occupied us in 1967, there was no manufacturer of shampoo or anything, you know, or conditioner or whatever you can think of. I opened the first manufacturing attached to my salon, and I started making shampoos and conditioners, and I used to give them to the hairdresser at cost. It was not, you know, it was not to make money, but to help everybody. And I continue, you know, now I am into, you know, manufacturing. I'm sitting at the office in Palestine, which is #1 in Palestine. We manufacture here and we distribute here. We import some of the product from the United States, the other we make here. And now I'm into agriculture also. I planted almost 10,000 palm trees, date trees in Jericho. Wow. And in Betor, I'm planting this year. I'm working on land. I'm planting 1,000 fig trees also. Wow, that's amazing. So yeah. You're making up for all the burned trees. The settlers burn our trees. Yeah, definitely. You know, and in Ramallah, I'm, you know, making gardens, and, you know, I'm doing a club for the disadvantaged in my village of Betor. I built a school in my father's name. You know, I opened the street. I put lights. You know, I help my village. I help the villages around. You know, and I call on all Palestinians, business people, please help our people. They need help. That's right. We have enough Palestinians who are well-to-do all around the world. We can help Palestine and build Palestine and be independent Palestine without the help of any donation. We don't need 100%. Donation. Yeah. We need independent. We need to be able. You know, I opened the factory here to hire 500 people. I couldn't hire more than 50. You know, I cannot, it's hard to import or export here. So it's just for a local market. It's a lot of limitations. That's why we're going into, you know, agriculture.
so for people can do organics, so I'm bringing the idea of aloe vera, something that started in this part of the world and in Egypt, we don't know about it. Instead of the people drinking, the other drinks with sugar and all of that, we want healthy people, we want people to go back to nature and go back to organics, and look, we have less corona than United States of America, percentage-wise, or any other country, because people eat organics here, and we continue that. And Palestine can be the best and the most successful country in the world, the most prosperous country, as we used to do before 1948. All the Arab countries, they used to come looking for employment, okay, That's whether right. Sudan, Egypt, Saudi Arabia, the Gulf, they used to come and work for here, work for us. So we're ahead of them in education. We're the most educated people in the whole world with college graduates. Nobody can challenge us. Everybody is a college graduate, more or less. We can challenge that. We taught all the Arab countries. Most of the teachers were from Palestine. So they did not do us a favor. We did them a favor. That's we true. love to work with them, and unfortunately, politically, they turned, not to be on our side, maybe the governments, not the people. So we hope, that the Arab people will support the rights of Palestinians. We are not asking beyond our rights. Our rights is to live independent and free with our independent government, independent sky, independent airports. That is our right, not to be occupied. There is no reason. We did not invite the occupation here. We sheltered them to start with. We sheltered the who came here. And now, I invite somebody to my house and to be my neighbor, and then they turn the guns on me. That's what happened. Americans don't understand that. Don't understand that because of our weakness in promoting our case. And that is a fact, and everybody It's true. knows. Yeah, it's true. Even if we, convince one at a time, that's the least we could do. We need to work on telling people the truth and finding the truth. And now with the net, it's much easier to reach the people and tell the truth on that, So I'm optimistic about the future. Yeah, no, fascinating answers. I couldn't agree more. I wanted just to go back here before we end the interview with a few more questions. You talked about L'Oreal. L'Oreal is a French company. Everybody knows L'Oreal. They falsely claim to have invented the world's first ammonia-free hair color. You physically wrote them a letter saying that, hey, you're lying, you're taking my credit. How did that make you feel when you first read that? A major conglomerate was falsely claiming your rightful successes. They try to buy you out. How did that feel? It's almost like proving to the world, hey. Really, it's a mixed emotion, okay? Yeah. The CEO of L'Oreal, he was in my office, and he asked, to buy part of the company or the company. And, he told me L'Oreal thinks of you, Farouk Shami, as the most innovative in the beauty industry. That's what we're coming to do. So I asked him, David, what about ammonia-free doesn't work? He said, oh, please, that's 20 years ago. We love you, we respect you. So it was a mixed feeling, we do that. It's, the biggest company in the world, to copy me. And still, I can tell you, most of the companies copy Farouk system. When we did the ceramic hair iron, I was the first in the whole world, to come with that. And look, everybody claims ceramic now. So now we move to a much higher level and a much better system using lava. Okay, lava stone can stay heat and does not lose the heat. Yes. Okay, and now I'm also working on graphene. Okay, graphene is antibacterial, anti-odor, so I'm using that. I'll use that for dryer. If you use a graphene in a dryer or iron, you can run a car over it and it will never break because graphene is 2 or 3 times stronger than steel, actually. And actually now we have cheap footwear, cheap footwear. With the corona,
you know, and the antibacteria. You know, people get, you know, bacteria and with the sweat in their shoes. So I came up with the graphene that you put inside the shoes, and the shoes come with the graphene, and graphene kills bacteria, give you blood circulation, nonstop blood circulation, you know. So especially for us as hairdressers, or for nurses or doctors or people who stand on their feet all day long, you need the blood circulation. You know, that's why ladies have, you know, hairdresser, veins all the time. So I find a problem, I find a solution. I work on solution. That's my job, is to find solutions. And solutions come easy, thank God, you know, when you have the experience, you know. So now we have the cheap footwear, you know, which we are introducing this month, actually. But, you know, so there'll be no bacteria, no smell, blood circulation, you know, beyond the strength, you know, that the shoes can last 3-4 times, you know, more. But, you know, I thought of us, I think of the hairdresser. How can I improve their life? How can they make more money? How can I make businesses faster and safer for the clients? And that's where I got my doctorate degree from, you know, the University of Seoul, South Korea, for inventing something that saves life. So I'm always working on that. That's, you know, and we want to save lives. You know, we want peace with the Israelis. We want our state and their state, or one state, just like in the States of America. Equal rights. We have the same DNA. You know, the people of, you know, our area here where Abraham came, and, you know, his sons Isaac and Ishmael, brothers. You know, the first people, you know, Moses came, and most people, they believed in Moses, and they were followers of Moses and the Jewish religion. Another Jewish guy came called Jesus Christ, and he, you know, called for Christianity, you know, and one God, the same thing. So many of the Jews followed that, you know, and they became Christians. Same people, you know, Prophet Muhammad alayhi salam came, and he said, we believe in Moses, we believe in Jesus, and we believe in one God. You can stay at your religion as a believer in one God, but if you become Muslim, taxes would be lower. You know, it would be 2.5% instead of 6.5%. So many of the Jews, many of the Christians turned to become Muslims, whether the rich people and the poor people. So it's the same DNA. Okay, yeah. They cannot claim, Israel or the Jews cannot claim a land for themselves as their friend. It's like today, if the Italians, you know, they'll come and say, hey, we came first, or the British, we came first, and they claim the land. Doesn't work. It doesn't work. It's of God. It's the land of God, is the Holy Land. It is not Israel, and it's always been called Palestine, you know. So maybe, you know, they can change their name to Palestine, or they can have a portion, whatever. I mean, yeah, you know, hopefully. Human rights. I work on human rights. That's the most important. There is no Jewish person better than me or you. 100%. And we're better than them. We're equal in front of God and the law. Let's practice that. No, I agree 100%. There's a difference between Judaism and then Zionism, and we have to just continue as people to sort of fight Zionism. Even if we criticize Israeli occupation and apartheid, we get it falsely accused for being anti-Semitic, which is absurd and nonsense. Well, you know, actually, most of the Israelis, most of them that live in Israel now, they are not Semitic. Look at their faces, at their blonde faces, coming from Russia, from Europe, wherever they are. They are not Semitic. We are the Semitic. And the original Jewish people are Semitic. Yeah. If you're not brown, you're not Semitic. Let's put it that way. You know. Yeah, that's funny. 100%. Now you touched upon a lot of good points. Your 3 pillars, your passions, environment, education, innovation. Just to end with a few sort of funner questions, less serious. And I really like your future optimistic hopes for the country of Palestine, whether it became 2 states with a unified Jerusalem Federation. I'm more of a one-stater. It would attract the World Cup investment. It would attract tourism so much because the land is so beautiful. We have, you know, snow, we have beaches, the best food. And the people are so nice. The people are nice. Look, I have so many Jewish friends who believe in peace, you know, and
You know, I mean, we're separated by a wall only. You know, Yeah. that's the wall of separation. You know, it's not, it's separate. You know, to take land and all of that. It doesn't stop anything. You know. No, it doesn't. No. Friendships transcend beyond borders, and I don't feel that the Zionists want us to be friends on the other side. I mean, it's quite normal to have friends who are Jewish in Jerusalem. My uncles speak Hebrew. I mean, I work with so many companies I work with are Jewish people, wonderful people. I love them. They love me. You know, we don't think of that. We don't think of that. You know, Zionism, you know, that is the most terrible thing, you know. It's a cancer. Yeah, it is a cancer for everybody. And the same thing, you cannot build on religion. You know, you have to build on human rights now. You know, religion is between a person and his God and his belief, you know, and we respect 100%. Yeah, yes. I agree. Well, you're a man of many hats. Again, as I mentioned earlier in the beginning of the interview, you're a family man, a father, grandfather, husband, entrepreneur, hairdresser, manufacturer, philanthropist. You're a rancher, you're a Texan, you're an American, you're a Palestinian, so much more. What's your favorite hat to wear? Might be a trick question. Maybe you don't have one, but what do you enjoy most lately? A human being. Human being. I love that. Being. I love that. Awesome. Human and a citizen of the world. I never go to a country. I never go to a country and feel I'm a stranger. You know, people are people. You know, home is where the heart is. Yeah. Everybody have aspiration, you know, to live a good life. You know that. Yeah. Also, you know, I have a question. What's your favorite Palestinian city? Maybe one that's not your hometown. Like, where do you like spending your time? Do you go to Nablus? Do you go to Haifa? Do you go to Ramallah? Okay, fair enough. You're in Ramallah right now. You have so much history there, professionally, academically, socially. Go ahead. Yeah, Ramallah is, you know, I mean, Palestine, any place I go, I'm at home, of course, you know, but I grew up mostly in Ramallah. I was born in Beit Ur, but I grew up in Ramallah. I went to an American school, the Friends Boys School at the time before I left the United States of America. And, you know, I keep in touch, you know, with the students that we graduated there. I come back and I help my school and try to help education. You know, I have a foundation for education and peace. I built a department in University of Al-Quds for art and beauty. It's the first maybe in the Middle East. And I connected the university with the University of Seoul in South Korea, where you can have study beauty and get your bachelor degree or master degree or doctorate degree. You know, so I'm proud to introduce something new. You know, but I'm trying to help people as much as possible. You know, and I'm not trying to help them, but creating jobs, creating opportunities for the new generation. You know. Yeah. So, you know, as I said, I'm working this week, you know, actually have a meeting in a few minutes, you know, I put in a center or like a club for the disadvantages, you know, in my own village, there is 98 people who are not capable, you know, really who are, you know, sure. You know, they need help, you know, so, and I'm going to expand that, you know, for the other villages, you know, so we need to help everybody. We need to help everybody, but education, you know, I'm adding 6 more classes to the girls' school, you know, girls' high school that we built in memory of my dad. And actually, during, you know, my dad that passed away in '99, and I, you know, wanted to put his name on the school, and I said no, we want to build a new school for sciences and for ladies, for girls, because there was no school after the 9th grade. People have to travel to the city, to Ramallah, to go to school, and because of the occupation and stopping the people and the girls, and you know, our society is conservative. Sure. They don't want the Israeli soldier flirting or insulting the girls. Yes. So people, you know, kept their daughters at home, 9th grade, and it would stop.
So immediately I served eight villages around, and we built, one for sciences and for girls. The future That's of our incredible. is the woman. I support women, whether in hairdressing or in life. They are the mothers of the future, the mother of the new generation. We need the well-educated. And thank God, at our school, 99% of the girls are top, and, they are given, people want opportunity. Yeah, Palestinian, we are hardworking people, we are. I've been in the United States 56 years. I don't believe one day I just took a vacation for the sake of vacation. I come here to Palestine. I think I have 12, 14 hours of work and meeting people. And Yes. then we are hardworking people, and look, we have so many employees, that are working in Israel, and Israel believes a Palestinian labor rather than anybody else. We are sincere and hardworking people, and people appreciate that when they see what we're doing. Only we need to expose that. People need who is the Palestinian, who are the Palestinian. We are the greatest society anybody. We love each other. We work together. Under occupation, Yeah. whenever there's you in one town, the next town, cooks and bring the food. You don't find that in any place. Yeah. Hospitality is the best in the world. That's exactly sharing. We share with each other always. So yeah, there you have it. So you've invested in STEM and sciences and maths for disadvantaged communities, for disadvantaged people, and also for the sort of hairdresser world. So you've done a lot of great things for your people. That's quite amazing how much you give back, quite generously. Last question, كنافة خشنة or ناعمة? So do you like the soft, coarse كنافة? I prefer khishna. Khishna, yeah. Yeah, كنافة خشنة. Yeah, it's the good stuff. And now they have it cooked on wood even. Oh yeah, on coal and wood. Oh, it's incredible. The cheese just melts. Yeah, absolutely. Well, thank you, Mr. Farouk Shami, for joining our viewers, all involved. يعطيك العافية. ألف مبروك to your grandson's wedding. Thank you very much. You're invited to Al Khalil. Oh, thank you very much, man. You're invited to my wedding too. Everyone else who's watching. Hopefully there. Allah barak feek. Do you have any final message for everyone out there dealing with COVID, dealing with occupation, dealing with any sort of life problems or obstacles? When we talking about COVID, actually, when COVID started in the United States of America, I had a meeting for, upper staff of our company. And, I said, what are we going to do? They said, we will close for a while. I said, it's not an option, and they said, well, give us, cut the salaries down, and I said, how can you make it and all of that? And I think within 2 days, we switched from making shampoo and hair color and irons and dryers to sanitizers, okay? And I think we, first, it was for the city of Houston, the mayor, first I made sanitizer just for my own people, for in the factory and the staff. And I wanted to send, because we have over 2,000 educators, trainers in the field, and I wanted to send them each for their family. And because we make hairspray and we plant aloe vera, organic, we are certified organic aloe vera, and we have olive oil that comes from Palestine that we use, and we have, glycerine. So within minutes, we made for the office, and hours later, the mayor, he was calling that there are no sanitizers. So I called him and I said, we're going to donate $1 million worth of sanitizer. Then the Woodlands, which is the town I live in the suburb, then Cornwall, then Herman Hospital, then Chicago Hospital, then New York Hospital. We made everything for donation. And then finally, we were able to find alcohol from California. And I worked with, one of my best friends, Danny Sheen, who is Jewish and Israeli even. He found the alcohol. He had trucks to move it for me.
So this is a good example of us working together, Jewish and Palestinians, for humanity. And we did it for humanity. Okay. And after that, Cisco Food came, and Cisco Food distributed to 600,000 Wow. restaurants. So my business, I was able to give bonus of 30% to all our employees. We hired over 100 people over. We are 20 to 30% above last year. Wow. Okay. That is Palestinian determination. Many companies, 30% of companies are closing down, and we are 30% above business of last year. We did it, for business, but we started for humanity and for helping. When the last storms hit Louisiana, I sent to Lake Charles 2 million, Port Arthur 1 million. I'm sending to Jordan 1 million worth of sanitizers. There is always any crisis, any storm that hits. I don't care where it is in the United States of America. We are there to build that business immediately, the same day, the same week. So Palestinians are giver. Allah gives, God gives, and we have to give back to. Another. So, alhamdulillah, احنا بنكون رضا الله ورضا والدين. Alhamdulillah. ومن فضل ربي. Is with the people. I am not a money collector. I want to help people. That's incredible innovation. الحاجة من الاختراع من فضل ربي. I love the message. I call on all Palestinians and Palestinians, please help Palestine. The people are suffering. The people are in need of help. And I don't mean, just send money and distribute money. That's not, we need to invest in Palestine. We need to invest in Palestine. And I'm invested in Palestine, but I promise you, I'll never take one penny out of Palestine. All, any profit, when we profit $1 million, we are giving away at least 2-3 million, to help in projects that help people create jobs, It is the best place for investment, believe me. It's like the people went to the United States of America 50, 60 years ago, or 100 years ago as a land of opportunity. Palestine is a land of opportunity. We need everything. Of course, we need our freedom, our independence. But I leave that to politicians. Sure. You and I, we need to invest in our people. It's the people. Politicians change, the people stay where they are. Yeah. So that's where we are on this subject. Yeah, absolutely. They just deserve an equal fighting chance, as everyone does around the world. All what they need is an opportunity. Yeah, Mr. Farouk Shami reporting live from Ramallah, Palestine. Thank you for joining all viewers and involved. Please support PAC SF. You can donate at pac-sf.org/donate. Mr. Farouk Shami, thank you and have a wonderful day, and say hello to beautiful Palestine. حتى النصر. Thank you so much, Majdi. That was amazing. And thank you everyone for joining us today for our interviews with the amazing TV presenter George Kurdahi and the Palestinian American businessman Farouk Shami. Please remember to donate to PAC and support the community to keep this going so we can come back again next year. We still have 2 more events for you today. One for today, one for tomorrow. We have a great lineup for a music show tonight at 6 p.m. with Nima and Tarek. And tomorrow we have an event on politics in the US and Palestine starting at 2 p.m. We have Rashida Tlaib, the US representative for Michigan's 13th Congressional District, Dr. Rabab Abdelhadi, a director and senior scholar in the Arab and Muslim ethnicities and diasporas, Diana Buttu, a Palestinian-Canadian lawyer and a former spokesperson for the Palestinian Liberation Organization, and Lubna Kutami, assistant professor in the Department of Asian American Studies at the University of California in Los Angeles. Have a great day, everyone. We hope you enjoy the rest of the event and see you soon. Marhaba Habibti. Hi. Mwah, mwah. Look what just came in the mail. These beautiful illustrated cards. This is Nazareth. Wow. This is Jerusalem.
gorgeous. And this is Ramallah. Look at the beautiful olive trees. Wow, who made these? These were illustrated by Rawan Anani. All the proceeds from this sale will go to Jaffa Cultural Center programs at Balata Refugee Camp in Nablus, Palestine. Where can I get them? You can get them at zawaya.org. There's also blank inside of the cards, so you can send these to friends and family to use during upcoming holidays, or you can write to friends and family. Wow. I love your mask. Where is it from? Well, I got these from zawaya.org also. There's 3 different Really? kinds. Oh, This one, so beautiful. and this one. I love those. We need your help. Please, our Ramallah cousins, please help us out. Thank you. بكي لما انكسر وزن العدل وما عاد قادر يحتمي بعز العرب. الحكي بيدور عن القدس وتدور مثل النور أوراق الزمن. لما الحكي بيدور عن القدس وتدور مثل النور أوراق الزمن. لاحظ عيون الهندسي والافتتاح بنج الأدب مرسوم عالحيطان. لاحظ عيون الهندسي والافتتان غنج الأدب مرسوم عالحيطان. القدس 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 مرجوحة أماني جمحة ما تسميها ترجح فيها. القدس مرجوحة أماني جمحة ما تسميها ترجح فيها. ولما تسميها
لما تغنيا لما تسميها لما تغنيها لما تقابلها لما ترافقها لما تواصلها تغوي بتلاقي حلاها فيك والعمر بيضويها والعمر بيقصلها والعمر بيضويها والعمر بيقصرها وإن كان في شي دور لفن الشعر بيكون دوره بس إنه يغازلها يا قدس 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 صوتي حاملني من وفا بيروت صوتي حاملني من وفا بيروت غني لأرض الحلا غنية هيمان هيمان عاشق من فوق الحنين اسرج على دفتري من مطرحي كل الشعر وديت صهيل الروح ع فلسطين وديت صهيل الروح ع فلسطين وديت صهيل الروح ع فلسطين يا قدس يا قدس يا قدس يا قدس يا قدس يا قدس عهد الله لا نرحل عهد الله الجوع نموت ولا نرحل عهد الله لا نرحل عهد الله الجوع نموت ولا نرحل عهد الثورة والثوار والجماهير ما نرحل عهد الثورة والثوار والجماهير ما نرحل واحنا قطعة من هالأرض واحنا قطعة من هالأرض وعمر الأرض وعهد الله ما نرحل عهد الله ما نرحل عهد الله نجوع نموت ولا نرحل عهد الله ما نرحل عهد الله نجوع نموت ولا نرحل عهد الثورة والثوار والجماهير ما نرحل عهد الثورة والثوار والجماهير ما نرحل واحنا قطعة من هالأرض واحنا قطعة من هالأرض وعمر الأرض وعهد الله ما نرحل عالرباعية عالرباعية واحنا ما بننام على اللوبية عالرباعية عالرباعية واحنا ما بننام على اللوبية بلادي يا بلادي يوم استشهادي بلادي يا بلادي يوم استشهادي فوق أرض بلادي تحلى المانية عالرباعية عالرباعية واحنا ما بننام على اللوبية عالرباعية عالرباعية واحنا ما بننام على اللوبية والله شفتك يا عالمي زينة رايات الأمم والله شفتك يا عالمي زينة رايات الأمم أسود أسود فال وصعب أبيض أبيض لون القلب أخضر أخضر لون الأرض أحمر متلون ندمي والله شفتك يا عالمي زينة رايات الأمم والله شفتك يا عالمي زينة رايات الأمم
طل السلاح النجراحي يا ثورتنا طل السلاحي ولا يمكن قوة في الدنيا تنزع من ايد سلاحي طل السلاح النجراحي يا ثورتنا طل سلاحي ولا يمكن قوة في الدنيا تنزع من ايد سلاحي طل سلاحي طل سلاحي دربي مر دربك مر العزف فوق ضلوعي ومر دربي مر ودربك مر ادعس فوق ضلوعي ومر دربي مر دربك مر العزف فوق ضلوعي ومر دربي مر ودربك مر ادعس فوق ضلوعي ومر قديش هذا الشعب الثائر ضحى وقدم تعيش حر طل سلاحي طل سلاحي أنا يا أخي أنا يا أخي أنا يا أخي يا أخي يا أخي أنا يا أخي أنا يا أخي أنا يا أخي يا أخي يا أخي آمنت بالشعب المضيع والمكبل آمنت بالشعب المضيع والمكبل آمنت بالشعب المضيع والمكبل آمنت بالشعب المضيع والمكبل وحملت رشاشي لتحمي